Me causa mucha... me entretengo mucho. Cuando llegan los pacientes me dicen, me mandó mi señora, doctor, porque dice que si no me opero o si no me arreglo mi problema de ronquido, me va a echar de la casa, me va a echar de la pieza, y la verdad es que yo, doctor, dormir sin mi señora no puedo, entonces prefiero dejar de roncar. El ronquido, la verdad de las cosas, es que tiene múltiples causas y muchas veces no se puede resolver, ¿ya? Muchas veces son causas congénitas, el papá roncaba, el hijo roncó también, ¿se fijan? Pero intentar hacerlo significaría, por ejemplo, desobstruir la vía aérea, como ya lo habíamos hablado en la apnea, es decir, ronquido no es sinónimo de apnea. La persona que ronca no necesariamente hace apneas, ¿ya? Pero yo diría que la mayoría de los grandes roncadores tienen procesos de apnea entre medio. Por lo tanto, sería un manejo muy parecido al de la apnea, como lo comenté en otra edición, digamos. Ahora, con respecto al ronquido, hay cosas que uno va dándose cuenta. Por ejemplo, le pregunta, señor, ¿usted cuándo empezó a roncar? ¿Usted roncaba antes cuando era flaco? No, doctor, empecé ahora. ¿Y ahora he engordado un poquito? Sí, doctor, esa es la causa del ronquido, ¿se fijan? Digamos, el cuello engruesa un poquito, obstruye y hay ronquido. O pacientes que simplemente tienen obstrucción nasal. Si el paciente no respira por la nariz, empieza con... ¿Se fijan? Y eso se puede solucionar. O sea, cuando existe una causa, podemos resolver esa causa. Por eso yo siempre pienso que no porque seamos cirujanos, estéticos muchos de nosotros, no tengamos un buen diagnóstico para poder tener así una buena cura, digamos. Entonces, si yo entiendo que su apnea su ronquido es probablemente por un problema nasal, lo resuelvo. Si es un problema de que tiene las amígdalas grandes, como hablaba también en la apnea, también lo resuelvo. O si tiene un problema en el paladar, también hay cirugías de paladar que pudieran resolverlo. Eso es lo que les quería comentar.